Gua kan kehabisan duit. Heeh. Gua tidur pinggir jalan. Nah, Eh, rupanya pagi-pagi gua jadi diganjel antrek. Orang gembira bersama-sama. Kalau bingung jangan suka murung, kalau susah jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira, karena itu obat awet muda. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ngelaba bukan sembarang. Singgi Love Inem. Sebenarnya bukan Singgi Love Inem nih, Eko Love Marilyn Monroe gitu kan. Asik nih bener nih. Wah, otong 212. Otong lu. Main lu, norak lu. Masa gitar buat gituan? Buat gituan apa sih? Buat tadi tembak-tembakan gitu. Belum ada yang tugas ya? Belum nih, belum ada. Lu ngapain nongkrong di mari? Biasa nunggu pacar. Wah, Nggak kayak gua menunggu pacar, nggak kayak lu nunggunya majikan mulu, majikan. Habis latihan band gua. Wah, latihan band. So good, dread, dread, so bad, bread, bread. Lu norak. Pokoknya grup gua latihan. Wah, siap. Buat Eh, belum ada yang tugas ya? belum ada yang tugas bener. Lu nyanyi apa aja? Hah? Nyanyi apa aja lu bisa? Gua kan vokalis. Ah, vokalis. Vokalis. Vokalis dari mana? Hah? Grup barat tahu, grup barat tahu. Nah, orang band grup. Lu tahu apa coba? Genesis vokal grupnya siapa? Genesis. Vokal grupnya. Ah, iya, vokalisnya. Iya betul. Nah, iya tuh. Karena kalau bener-bener hebat tuh siapa gitu loh. Genesis vokalisnya siapa? Genesis ya? Pil, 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 Pil KB. Phil Colin, Phil Colin. Iya. Ah, gitu. Mbak gua khusus lagu-lagu ini tradisional. Ah, lagu-lagu tradisional. Iya. Dangdut, Gua dangdut enggak. pop, pop. Wis tradisional. Oh. Treng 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 treng. Oh, Treng. keroncong, keroncong. Berita selengkapnya. Duduk kalau duduk sini sini sini. Nyanyi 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 nyanyi. Wah, kalau pos kamling lain sih ya, Ah, lain. gua ke sono. Ah, ah. Pos kamling udah berubah fungsi bukan buat keamanan. Buat keamanan dia. Buat Kalau pos kamling kan katanya pos keamanan lingkungan. Iya. Tapi udah buat nongkrong anak muda. nongkrong anak muda. Buat mabok-mabokan. Buat mabok-mabokan. Kadang-kadang yang di RT 8, Ah. pos kamling masa buat dagang. Iya. Sama ibu RT-nya. Sama ya? ibu RT-nya. Iya, bener sama ibu RT. Untung tempat kita mah nggak buat mabok-mabokan, nggak Ah. buat dagang, nggak buat minum-minum Iya, ya. benar. Cuman buat judi doang kalau nggak salah. Enggak lagi. Enggak. Kalau gua sih nggak ikut-ikutan. Kalau Masih menang sepi ya? Masih sepi. Lu dapet jatahnya tuh, lihat tuh. Masih yang jaga Peri. Peri Pujo. Pujo. Oh, Pujo istrinya ngelahirin. Nggak bisa tuh. Murdianto, Murdianto. Murdianto, oh nganterin bininya ke Ramas. Tuh siang. Oh, Peri tugasnya siang malam nih. Keterangan nama-nama aja. Aman-aman. Wah, ada pikirannya babar belas ya bocah. Tapi enak juga nih toh di sini toh, tuh pos ronda RT 1. Lihat daerah kita kan daerah kota, lihat tuh. Lihat no hotel apa no yang sono no yang pojok no. No, lihat kan. No. Tuh. Itu lukisan itu. Ini ceritanya hotel, hotel. Oh iya tuh hotel apa ya? Iya gitu. Tuh, ceritanya bener. Lo di belakang hotel itu tuh Monas toh, ada Monas toh. Oh iya, cuman nggak kelukis aja Monas ya. Iya. Samping sini Rhoma Irama ada tuh, Rhoma Irama tuh. Tuh, tuh, tuh. Oh yang lagi jalan. Lagi jalan. Oh iya, Wow, masuk hotel tuh ya. Ah, gua nggak tanggapin, ikut gila ntar gua. Nyanyi gua ya. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi apa? Hah? Pop, pop boleh pop. Ya. Kan ku cari jalanan sepi. Ngapain? Gua ngajak. Iya, aku orang tanya. Ya orang nanya kan. Dia nanya, begadang, begadang, begadang. Hah? Begadang. Kadang-kadang nggak sehat sih gua makanya. Begadang. Lupa ya lu. Hati yang luka. Tadi udah. Oh, Kurang. Oh, sip, bener-bener. Lah ya, Belum pos latihan. kamling kita masuk hebat ini. Hebat, hebat. Aduh. Lah. Bawa tas gede bener nyaingin temennya. Ya kagak ini, lu dari mana lu? Kenapa nih gua nih? Dari mana? Dari Bali. Wah. Bali. Iya pan gue ikut tur. Lah, sama RT 8? Iya. Wah, RT 8 udah pada pulang lu baru nyampe. Yang ke Bali yang RT 8, temen lu tuh seminggu yang lalu udah pulang. Itu masalahnya. Kenapa sih? Gua kan kehabisan duit. Heeh. Gua tidur pinggir jalan. Nah, Rupanya pagi-pagi gua jadi diganjel antrek. Lu bisa payah. Orang yang namanya tur tuh bawa buah-buahan. Bawa buah-buahan, bawa sayur-sayuran, lu mana tur mau gini doang? Ya berat, gua bawa buah gua aja udah keberatan. Oh, tadinya lu panggul ya? Tadi lu panggul. Gua buang-buangin dah berat. Oh, buah-buahan. Di Bali enak nggak? Di Bali enak? Lu enak lu. Lu berenang di pantai nggak? Iya, Bali ada pantai. Iya, di sini juga ada. Cuman enak berenang di Bali. Enak berenang di Bali lu. Tau nggak? Masa gua dikata kura-kura? Dikata kura-kura, tok. Masa dikata kura-kura di Bali? Tok? Ceritanya gimana? Kan ceritanya begini, gua sore dong, sore kan. Oh, berjemur. Berjemur gua. Oh, iya. Anak kecil iseng gua ketiduran kan. Anak kecil iseng gua tiduran sambil ngerungkup gitu. Tengkurap. Ditutupin pasir gua. Dia jerit-jerit, mama kura-kura, mama. Paling-paling gua tuh anak. Lagian Masa begini kura-kura? Nggak ngeliat niat tuh orang ya. Iya. Iya, padahal gua bukan kura-kura loh. Apa? Lumba-lumba. Kadang jaga nih. Ah, nggak ada yang jaga. Aduh, hebat juga. Lu udah pernah ke Pasir Putih belum? Pasir Putih. Lu ke Bali kan udah ke Pasir Putih udah belum? Lah Pasir Putih mah ada Kemang. Udah ada Kemang. Pasir Putih. Pasir Putih. Iya. Terus ke Ciater udah? Belum. Udah. Belum. Kelihatannya lu belum. Belum, ya. Ciater belum? Cibodas belum? Belum. Belum. Ntar kalau lu mau ke sana ajak gue ya. Ya. Lu belum juga? Belum. Apaan sih ngajak gua Norak banget. belum, Lu ke Bali ketemu sini ketut. Lu jangan begitu dong. Kenapa? Masa lu di sini mau kentut? Enggak, ketut maksudnya made. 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 Made tuh kalau lebaran baru ada. Made. Iya kan campuran kacang. Ketut mede. Kan mulu nih. Plesetan dia mah. Perasaan seminggu yang lalu lu langsingan dah. Heeh, lu. Sebelum dari Bali lu langsingan. Sekarang udah gemukan dah. Heeh, gemukan bagus. Gimana gua mau nggak mau gemuk? Iya. Arca gua makan dua. Oh, ketangkep lu ntar lu. Apa yang ketangkep? Arca dimakan. Candi. Aduh, lu jangan ketawain gua lu. Ya Arca lu makan norak banget lu. Lu ngapain lu kerjaan di sini? Iya, jaga keamanan gua sekalian. Ini yang jaga belum datang. Emang nggak ada kerjaan lain? Ya ada, gua biasa pagi nimba. Lu sumur gua kering, Bang. Hah? Sumur gua kering, mampir aja. Isiin aja man, lu kan muat. Tapi ini gua nggak ada air apa? Ya nggak ada di sini. Lu pacar lu otong lihat ditulis. Enak aja otong. Saya pacar lu kalau nggak otong sadeli, kalau nggak. Pacar gua Jack. Hah? Jack. Jack lampu. Jack lampu. Ah, Lu bawa apa? Bawa pakaian nggak? ya, ada nih pakaian kotor. Waduh. Lu ntar ke rumah gua ya, besok ya. Ah, ya gua mah oleh-oleh nggak perlu. Enggak, lu ke rumah gua.